Нилъер «Ученик года» конкурс гьабуна, киданиги гьайчӀеб хӀалалъ, кутакалда ответственный къагӀидалъ, киданиги гьайчӀеб форматалда гьабуна гьеб конкурс исана республикалъ. Даже российский каналалдацин лъун букӀана, насколько содержательно, настолько руководство республики внимание гьунин «Ученик года» илан он. При этом нилъер районалъул бихьизабун букӀараб анкьабго лъимер, насколько достойно они выступили. Они, дица нужехъе группалде битӀун букӀана, гъой замминистр дихъе бачӀараб сообщение, настолько восхищалась она и благодарила нас за нашу работу. При этом нужедаго бихьулевха, при этом нужедаго бихьулевха, цохӀо чи вукӀананиги, благодаритьги гьолюгихъи, республикаги, киналниги руководствоги рохулги руйхъи, гьенив цохӀо чиясул буги лъикӀ гьечӀеб результаталъги, нилъ нахъе ккезолги, нилъеда цӀар чӀвалелъиги. При этом, насколько ответственно на местах, в школах провели «Ученик года» тоже, гьабсагӀат, сидя на этих скамейках, нужеца нужего къимат кьеха. Опять-таки я говорю, цого школы. Щиб жо гьой рукӀаниги цого школы. Первый школалъа лъабго вукӀана республикалде ара участник, лъабго. Гьени первый школалъул цӀалдохъанасе первое место щвана, первое место республикалда «Ученик годалда» щвезе, это просто, это здорово. Об этом можно просто мечтать. Республикалда гьабгощин районадаги, гьагъабгощин городской школадаги, гьагъабгощин гимназия, лицеядаги гьоркьо первое место кутакал лъикӀ успех буго. Мы, каждый из нас должен радоваться этому. ГьекӀалда призёрлъун вахъине, это очень хороший успех. Гьеб бакӀалдасаго Артекалде путёвка выдавать гьайзе ккани, это огромный успех. При этом эбго къоялъ одновременно цоги республиканский конкурсалда нилъерго ХӀариколоса цӀалдохъани ергьана. Гьебго къоялъ. Гьебго къоялъ цоги республиканский конкурсалда нилъерго ЩототӀу школалъул цӀалдохъани ергьана. ГьитӀинаб жо гьанир рохулего, ракӀ унтун гӀодани, бецӀ-бадиса магӀу вачӀунел ола, ракӀ унтун гьолеб бугунани, хӀасил кьуна. ХӀасил кьуна. КигӀан гьитӀинаниги, гьитӀинаги жо, нилъеца лъимал мотивировать гьайчӀунани, гьанчи лъимал руго, серуйхиянзе эб къварунаро мугӀар. Лъималазда лъала, что они жодойго цӀалулуйхи, жодойго цӀалар гурун жо батулархи, рокъо нилъеда оли жо, бищун захӀмат жо букӀунан рокъо нилъеда оли, лично нижерго инсуц мунагьал чурав дица олан, гьаб ручка кквезейищил бигьа букӀунил, вехьасул тӀил кквезейищил он. Бищун хӀинкъизар жо вехьасул тӀил букӀанха. Гьанчи вехьасул тӀил осул чиги гьечӀо щуниги. Гьанчи бищун кӀудияб наказание буго дой рагъде ретӀилилан ол жо. Гьанчи, поэтому цо дагьа нилъее патриотический хӀалтӀелъул бицин гьанчи. Разговор о важном илан ола, республикалъги ола, тӀубараб хӀукуматги ахӀтӀелев разговор о важном гьайила. К вашему сведению, сентября нилъеца гьеб неурочка 3 сагӀат платить ккеязе буго нужее. Это тоже хорошая весть для вас. Гьанже, но разговор о важном, гьоркьанихьалдаги он букӀанха. Патриотический гурищ воспитание букӀара, нилъеца гьабсагӀат хӀадурун бугеб. Просто чувство гордости зашкаливает, дир кабинет цӀун буги, къватӀи коридор хущун цӀун буги, школ лъималаца гьора хӀалтӀун. Вот это и есть патриотическое воспитание. Вот это и есть гьитӀинаб садикалъул кверацагицин гьагъаб бухьин, гьагъаб лента, гьагъаб сеткалъусан бахъи. Вот это и есть патриотическое воспитание. Вот это они будут помнить. Если цебе эхе унарев ратани, гьабсагӀаталда бихьулев нилъеда чи ситуациялда хӀукумат бугел. ГьабсагӀаталда бихьулев нилъеда жиб-жиб рокъоса чан вас къватӀив унгел. ГьабсагӀат бихьулев чанал нахъ вуссинчӀели. Жигиги ситуация какая будет в следующем году, никто не знает. Лъидани айз кӀолар, это будет намного лучше или намного хуже. Но жакъа нилъер лъималазда маххизе кколеб жо, нилъеца гьайзе кколеб жо. Но я не знаю просто, ха. Просто я что должна была делать, что патриотическое воспитание нилъер районалда букӀинехъе? Мало того, что вам гъоркьанихьалдаги он гъоб дицаха, дица гъоб олищ щай гурун, дида гъоб настолько квеш букӀун бугех. Щай дида гъоб квеш букӀун бугеб? ГьагъадигӀан тӀилица бугӀаниги жо эхе унари руководство школалда ругех. Гъодин чагӀазул командалда хӀалтӀизе ккезе ккезе ккун, гъоб результат гьечӀеб хӀалтӀи бица гьоли дунго йикӀархъуго дида гъоб. Нужеда гьеб сеткалда жанисан лента щун бахъилали, бихьизайзе, малъизайзе республикалъ сахъар гӀадамал ахӀанха. АхӀичӀей тӀубар команда ани. АхӀан, конечно. Гьеб жо гьорахъал дида ахиралги рахъун, жодор батӀи гьол хӀалтӀи кӀван эб гьачӀилан айзе. Это позорно просто. Дина жо батӀи хӀалтӀай щай. А вы думаете, что батӀи хӀалтӀи дица гьечӀгойищ гъоб хӀалтӀи контролировать дица гьолев ара? БатӀи хӀалтӀи щиж упускать гьабун ара образованиялъ дун цого сетказул ицун йикӀине? Щиж упускать гьабун ара? Коллеги, так нельзя. Вот белыми воронами быть среди всех не нужно. Кинаца гьожа, гьале гьаниб бакьулъ рукӀа. И впереди не нужно, и нахъаги рукӀин кколаро. РечӀчӀараб жо щола, цевгисда щола, нахъогисда щола. БакӀалъ рукӀин ккола. ГӀадамазда гъоркь рукӀин ккола. Лъидасаниги батӀа гьаб щиниги, лъидасаниги тӀалаб гьаб жо гьечӀо батӀи лъидасаниги. Киналго цого чагӀи руго, для меня 500 чи жанивги школаги, щуго чи жанивги цого вуго. Это образовательное учреждение нашего района. Нет разве? Эл дагьа ругинил он эн эзде батӀиеш внимание кколеб. БатӀи внимание эзде гьечӀелъудал. БатӀи внимание эздеги гьечӀелъудал. Какое финансирование идёт на каждую школу и на каждый сад? Если это финансирование къан пулана садал школайгун, гьон централизованный цо начальникгун, гьон школай садалгун гьорани, сколько всего мы могли бы выделить и снабжать материально-технической базой наши большие школы, какие у нас возможности перед вами, нужеда бихьизайзилокъан жа главаса каждая цифра хӀадурун. Но мы же этого не делаем. Мы же входим в положение людей. Мы же хотим, чтобы кигӀан гьитӀинав вукӀаниги, так как школа на селе единственный культурно-просветительный центр, мы же стараемся, чтобы сохранить каждую школу и каждый сад. И как долго это мы будем делать? Нужеца хӀисаб, я уверена, начальный школалдаго, гьеб кӀигоги лъабгоги лъимер жанивги школалда, школа рихуна. Я уверена. Объясняю почему. Потому что он всё время один там. Для него какой может быть праздник, данде хӀазе чи гьечӀеб бакӀалда? Какой может быть для него праздник? А представьте, какое развитие будет эб цӀуру школадаги, цӀуру садикалдаги. Киданиги халоларо, лично жодохъго гуронани, киданиги халоларо. Лично жиндир цо лъабго чиясул рокъой бачӀуни, зарплаталъухъ гурин киданиги халоларо. БукӀинисехъ халол чицин гьечӀо. А как должен делать руководство района, щиван гъоб гьайс кколеб? Кинав чиясул интересал защищать гьабун мажолищ? Гьале исана нужеда хам букӀине, исана нилъер районалъе, биччара гӀарацул вот буквально Абдулла Бакарачисулгун бицунев вукӀана. Гъоркьисего букӀара гӀарац, гъурущ цӀикӀкӀар гьечӀого. Гъоркьисего букӀара гӀарацха. Гьанж нужеца цо хӀисайха, гъоркьисего букӀара гӀарацги муротал рахиназе кколев цо-цо гьечӀищха гьанчи, мурод цӀикӀкӀинав мухьидал. Щивха нилъеца гъоб киналго жо сохранить гьайил, гъобго гӀарацги нилъее кьун, гъурущ тӀаде цӀикӀкӀинги гьайчӀо. Гьани эхеде щвезегӀан бетӀерлъун ккалев вукӀана гъо, дун устар цадахъ гьав коллегиялсан эхеде гъо ХӀайдар. Как это всё делать или? Гьанчик сокращение щиванил гьайилин. А гьайчӀун щиван гьайилго. Гьедин жал руго. Коллеги, нужеда ракӀал кколатан гъоб за кулисами букӀунеб разговор дида рагӀулев вукӀунхидалха. Я всегда бываю на стороне учителя. Я всегда бываю. Я, начиная с начальной школы, знаю, кто такой учитель. Я всегда бываю. Но мало от этого зависит, духи сторона дикӀанги. Если нилъехъ чантини жо гьечӀони, кигӀан, нужее нужер лъимал рокьулайищха? Нужехъ чантини гӀарац гьечӀони, гъог вачун дукати арахъ, вы можете ему купить всё, что вы хотите? Нет же. Точно вот так же. Как бы мы ни относились к вам, нилъее биччал гӀарац гьечӀони, мы тоже не можем. Исана вот так вот сложно. Сложно, наверное, и потому, что идёт спецоперация. Нужедаго бихьулев, нилъецагогицин бакӀарулел кьолев вуго. Нилъец кьес киларун гургъо буара, валлагь, ни в чём не нуждается илан ол букӀарани. Кихунго щибго обеспечить гьавун вугин нилъер васал, бойцы ни в чём не нуждаются илан букӀарани. Но гьечӀхидал гъодинан. Есть же нужда везде. Мы же сами, начиная с ребёнка садика, мы же помогаем. Гьеб бакӀалдаха, коллеги, гьеб бакӀалдаги. Есть тут директора, которые хӀалкӀолареб жо гьеб бакӀал битӀизе хӀадурараб. Беспощадное количество писем, открыток, пара пожеланий. Просто они у меня в кабинете же, я вижу, каждый коробка хъван жо. Это от того, что нилъер васал рукӀунилан, мы же не должны на это къамерал гуралайзе. Не должны. Так что, коллеги, так работать нам нельзя. Айларин, гьабги жогцин, айларин ленги кӀана, щини жо, айчӀун бажола, щай онани, это же наша работа. Нужедаго бихьулего, я на личности не перехожу никогда. Нужед айз кколареб жо дица оларо, нилъер тӀаде жо дица оларо. Дидасаги требовать олареб жо дица оларо. КигӀан онаниги цо гӀиналда жани ячӀун, цо гӀиналдаса къватӀиун эбгун руха. Пулана, гьагъаб гущина дица олев вугониги, пулана руководительство рагӀулечӀо, гьагъаб, нилъеца гъой посылка ритӀулев вугил оржо. Школалъе материал, какая необходимость, босизе закупка гьайзейилан орахалъ, кьуру мачӀинив цо гьадигӀаси списокги он. ЧӀез тенеб списокилан, цин гъоб кив кӀелицинда. Гьанже, что касается нилъец бакӀарулеб материалалъул. Цо дагьаб сэкономленный гӀарац бугинил он, нужеда лъалха, целевой гун расход гьайзе гьулалъи, гьединлъидал бакӀарулеб гъоб информацияги. Иншалла рахман, до Нового года нужеца запросить гьорщина гъобги нужер садиказе гьечӀо, это школьный гӀарацухъан гъоб. Гьанчи нужеца запросить гьор элги рачӀина. Ну, кияни тӀиниб цохӀого партаги стулги бачӀаниги, это тоже успех. Дежурство школалда, я думаю, напоминать не нужно во время праздничных дней. Большое спасибо хочу сказать детским садам. Огромное спасибо. Гьелеб детский садахъулел родительзацаги, гьитӀина кверацаги, цо-цо садикалда щущу анкьалъги, если гьеб школалдаса цо вачӀаратани, щущу анкьалъги, гьезгицин хъали 105 свеча чӀана, ГьатӀимат, 105-ищ гъо? 105 свеча бачӀана второй садикалса. Нужеда лъалха лъиянца гъоб тӀуларелъи, нужеда лъалха гъолъиги гъоб хӀеги босе кколелъи, банкайги ракӀаризе кколелъи, садикалда хӀалтӀул руччаца гьечӀун, родительзаца гьунатилха гъоб уй. Ну, лъица гьоратанигха. Огромное спасибо. Киналниги банкалда тӀачӀан пожелания луго, киналниги банкалда тӀачӀан жодорго садиказул цӀарал луго, киналниги школазул цеги ониги, жойсаги ониги. Очень добрые пожелания. Это очень хорошо. Нилъер разговор о важном ракӀалде щвечӀониги, лъималазда, жодор квералъ гьагъаб седолев банкалда тӀад седолев жо гӀаги ракӀалде щвела, жодор цагъаб хьухьунев жо гӀаги ракӀалде щвела, тӀокӀ жо щвечӀони гьеб гӀаги гьезда ракӀалде щвела, гьеб спецоперациялъе жодор щиб участие букӀараб. Значит, абсад нилъеца гъвагъо гъоб СВО битӀулеб машина. Гъоб машинал нилъерго бакӀарар къайги лъезе йиго. Ещё нилъее добро правительство кьун гьечӀо, гъой гъоб сопровождать лъица гьайзе бегьилали. Гьаб бакӀал жанир руго васал гӀолохъай директорзай, у которых есть желание щвезайзе инеги. Гьаб бакӀал жанир руго васал гьени комплектал терморетӀелалъул босара школайги. Это ГӀоротӀаги, это Гьамушиги, это МочӀохъги, это цоги кин школалъул босара, ХӀарикологи, гьанчи жодоца, помимо этих сеток и всего остального. Гьанчи нилъер 500-гӀан носки, 100 носки первая школа гьени босана. Помимо всего, я говорю, помимо нилъеца гьорщина, где-то 1300 свечаги, 100 хадуги сеткаги, нужецо халайха, вот нужецо халайха, цо сетка гьаникьур чияс, нусиял хаду сетка щвезе кканани, щивдай гъобущин лъугьарайгун. Дайги тинатулгъол нижехъе бачӀара рикӀкӀун буго лебущина. Так, гьени фонаралги, гьени шуруповерталги, вот первая Аранинская школа, они участвовали в акции на ярмарке, щвара гӀарацалде гъоз шуруповерталги, гъол набор ключейги росана дой ритӀизе. Гьанчи ключи рукӀунаш гъо бурал кьуружон. Гьагъалги, районалъги генераторалги росун вуха гъой ритӀизе. ТӀаде бачӀун сонги нилъее баркатуги батаги, къварилъай дагьа, рохел гӀемер батаги, нилъер васал рагъдаса нахъ руссун, гьеб рохалил цӀуру батаги, я Аллагь, нилъер гьавли хӀалтӀухъ инкъмал цӀикӀкӀайги, нилъер гьеб гьайзе рокъосан роцӀун, нилъер хъизаналсан роцӀун хутӀаги. Ну, дица кидаго олайш рокъосан роцӀун вугун, къватӀивал хӀалтӀул успех вукӀуна, къватӀи жо гьайскан цинги рокӀин ккола, рекӀеде жо бан гьечӀо. Киназдаги баркула тӀаде щолей цӀияб сонги, гьарулел киназеги чорхое сахлъиги, гьабулги данде билълъаги, ракӀалде мурадал жутӀаги. На самом деле, нилъер хӀалтӀи кутакалда важный хӀалтӀи буго, кутакалда къимат хӀалтӀи нилъер. Нилъеца лъимер воспитать-гьулев, нилъеца лъималазги нухда кинабнигиха рагьулего хвезин. Ну, нилъеца гьор хӀалтӀуда рекъон букӀун хугъур. Амма гьабсагӀаталда жани, ой, хадисаб нахъ ухъина, нилъеца абуларго гьенчӀо, гьабсагӀаталда жани, например, гьабсагӀаталда жани нилъеца оле гъо пиротехника, ялъуде, долъуде оле, жиб-жиб къоялъ, жиб-жиб дарсида бицунин гъозин, нужеца цохӀо жолъул щив инил он кьвагьулин, цо къунарин, 10 цо кьвагьизе гьулин он, бокьа рокӀине гьулин он гьолиго, дица гъоза олего, учительза оле, постоянно бице, бице. В любом случае, в любом случае, дарсал лъугӀарахил олего, дарсал лъугӀарах ккананиги, например, ккананиги, это ребёнок Хунзахской первой школы, в любом случае. Рокъоб кканиги гъоб Хунзахъ первой школалъул вукӀуна, къватӀиб кканиги Хунзахъ первой школалъул вукӀуна гъоб. Гъолъиги нижеца гъодин бицунев. На самом деле, нилъеца гьабсагӀаталда жан бархӀал хьихьидай гуро, нилъеца кӀалъал кӀалги гьечӀо, гьавул хӀалтӀиги гьечӀо. Нихала дальнейшемги успехалги ратила, гьечӀонги ратила. Но дида бичӀчӀанаха, дида бичӀчӀа жо бицунев дица. Нилъеца ил он тара, вот дида ккун букӀана гьабсагӀаталда жани, анлъго лъимер, представить гьун дица ученик годалде. Анлъазулго щуго лъимер дир районный муниципальный этапалда место ккуна, лъабго ребёнок республикалдегӀан. Гьанже дун йикӀан гъол варгех очный туралда рочӀани, гъол лъабалгудел очный туралда рочӀани, орах дун хӀела цо десяткалда рочӀиларда, хутӀиларда, цо пятёркалда учитель рачӀинарда, гьагъадин йикӀана. Хадисаб нухалъ гъодин акӀалда, нилъер лъимал халайха, гьай, гьеб бичун мосул жокӀун, гьеб гьадин кьоликӀун гъодин илон. Видите, как достойно наши дети представили район, гъодинан гьораха. Значит, дир анцӀгӀан одарённый лъимал школалги руго. Давайте нилъеца гьоле мероприятиялде, учитель рукӀани батӀалъи, диралги рубакӀа. Дица жиб-жиб ккун оларго рикӀкӀун гъоб хадисаб налда. Жакъа жиб-жиб конкурс гехъол, учительзе гьайс ккола конкурс гӀаксалде. Ру ини ккола, гьайс ккола, оларго мукъунарго. Это руководитель, это и нелегко. Нужеца ккогех бокьуларго нилъе гъобго, нижер бокьун мун хадисаб гъоб жиб-жиб конкурс гӀаксалде. Гъоб къвахъанан гъор рачине ккола. Гьединлъидал къваращин конкурсалда, мероприятиялда гӀаксалде, къваращин хӀалтӀиги, конечно, сабсатал жани, нилъеда цебе кӀудияб задача, ЕГЭ кьес ккола, ОГЭ кьес ккола, лъималазул гьазе хӀалтӀиги гӀемер рукӀуна. Но нужее бищунго дица гьарула терпение, терпение, понимание, спокойствие, бищунго эмоциональный чӀужудун бугего, дица диего гьарулеб кӀун эб нужееги гьарула, я Аллагь, нилъер киназулниги ракӀалде мурадалги тӀубаги гьабулеб дан нилъеги, лъималаздаса цӀалдохъаса рохун хутӀаги, нужерго рокъоргездасаги рукъалдасаги рохун хутӀаги, я Аллагь, нилъер рагъда ругел гӀолохъайги, рагъги лъугӀун нилъер тӀад берцинго рукъалде руссаги, гьабулеб дан нилъеги рахъун ракӀалде. Баркалла нужер тӀаде щолеб цӀияб сонги, я Аллагь, баркат, рахӀматалъул батӀи.